Nunca antes había pescado, pero siempre me había generado curiosidad. Y Pablo, con su guía, me dio las herramientas necesarias para poder comenzar y conocer una actividad realmente extraordinaria. La recomiendo muchísimo, muy buen material. Este es el testimonio de Daniel, de Córdoba, en Argentina. Si quieres saber más, puedes hacer clic en el link de la descripción.